dépouillement. Les feuilles ont tombé trop vite. Jonchant la terre en un moment, chaque petit corps palpite de ce brutal arrachement. Le vent, à grands coups, par rafale, a dépouillé d'un souffle dur les chevelures triomphales qui se balançaient sous l'azur. Ce fut un envolement triste, presque sans grâce, brusque et lourd, de l'arbre penché qui résiste dans la grise clarté du jour. Ce ne fut qu'une chute prompte, un entraînement vif et folle, rien qui se détache et qui monte, voltige et se repose au sol. Du jaune s'abat, du brun tourne, s'en mêle et se disperse au loin, s'accroche, revient et retourne, au vent qui ne se lasse point. Après la plaintive avalanche, il ne reste que des lambeaux qui frissonnent de branche en branche à l'extrémité des rameaux. Mais dissipant cette détresse qu'infligea l'ouragan cruel, voici l'arbre qui se redresse, tenant entre ses bras le ciel. Ainsi de moi, car à mesure que s'envole ma vanité, je sens mon âme qui s'azure du reflet de l'éternité.